comme comédien comme été le tour de la conférence de l'eau matérielle comme mais je me suis habitué mais ça tombe il y a un scénario comme des infos il y a un scénario كم زي كم ساعتهم إذا كان الناس يسألون على الوزير إذا كان الناتي لازم ساعتهم أبي الفيديو تاع بمول له كم بزوج عينت فيديو تاع سريع سلا له ونقول تعال لي له ناي موتيفيشن فيديو تاع له كم يجي يركع وراتي تملا لي قال زبل استفلا لي عينت فيديو تاع سريع له ناي كونك أبغى لزبل أخره مستدلو أبز له تم جمرت مع ديو جمرت وينكم سي ناي وتي جمرت وين بنت كان جمر قالت بني حوات أبغى بلاي ليست تبلا له أبغى مسكتكم سوري أب زي بلاي ليست لله أبغى مسكتكم زي بابليك كوين وزين زي زرع هو بديت أتيز لعلو إنها تاكلن زين تحت وقت تمرتي كون كفرنس هذا بلله أبغى أمسحهمكم بملو زي مثلكم مالتي تو كون كفرنس هذا بلله بملو قالي وأبو زي تقول له بدي حالة زرع هو فيديو تاتلو جن زي بملو كم جم مش أحسب أدوانس دخونه مالتي مو يانسخونه دوم أدوانس دخونكم أم تحب من زي تحكم نالوت زي قال لكم يخلو جن كل بديت بيزك لغنا ناي بملو بيربع عليه قال قال زي بملو أبز لكم أبز عتهم كتير وقت في شوي تخليهم زي خلوا ناي كون كفرنس مالتي Voilà, comme j'ai eu le contrôle entre les deux. هاري نيلو معلتي تمرتنا مبقر كم زي تريو أب أرستي تتحف خمزة اللو بتقرينيان بفرنسا ندا تحف كي تدالو دلو كلل بزبالة ملكت ويكا جباب كم يجيرنا زرر بنجمر سواتها بنرخب اللو أب زربا أب نجمر اللو كم يعينت هاي زراربا كنزارة بنخيل كلل بزبالة Il a fait comme commencer une conversation en français. Bramey Adal Nijimmer, faire un enseignant. Pour débuter, salut, moi c'est Ilka, c'est Jordanos par exemple. Moi c'est Jordanos, salam, Jordanos et Bahal ibn Malet. Weka, bonjour, je m'appelle. Jordanos. Ensuite, qu'est-ce que tu fais dans ta vie? Mortal, qu'est-ce que tu fais dans ta vie? Le mortal, intérêt serra. Aviotkas, intérêt serra. Mouyarantayou malet. Moi, je fais la cuisine, je fais le minage, je fais le jardinage, je suis ingénieur, je suis pharmacien. Voilà votre métier, quoi. Ce que vous faites dans la vie, vous pouvez raconter une tête sur vous, malette. Bemretal, ensuite, qu'est-ce que tu fais dans ta vie? On a déjà vu. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? N'rale sabtruinra. Zit felta sabtruinwe, avidvale sabtruinra. انتاي تسرحو وي انتاي خم تقابرو عويوتكم مالج داريو tu viens de où كامي متخا ويكا vous venez de où كامي متخو وي tu es de quelle région كامي نيزو بايخا وي كامي نيزو بايخوم كامي زو با مالجيو ولا كابتر متخو مكابي je suis étrangère
Plus précisément, à Nice de بالكعكعة إرثراوي ويكاب أفريقيا المتوخي إكتب الملك أنا أتصرع بالكع أجي دو كيل ريجون كتب الكل خابزي أبعدنا كابي كبابي إخا كتب له خل غسب عليت النت تبل اللي خاي مسلو بزو وتأهجر أبزقنا في فرنسا كابي كبابي إخا سبلكايو بزعبات كبابيو بزعبات زنبرو اللي خبابي يعلك بو مسارات كاسخة تحطو تاتكا تجمرو مالتيو أب كبابي بيد لالوا خابز زوبانا زغمت تخينو نعبنات بزعبات زوبات فلتو نجر تليكا تحتو بيتا تخفت على خماليج بابي هناك بمنظر تتحتت مالج Je suis étrangère, monsieur Elka. Après, mais j'adore la France. Mais j'adore la France. Par exemple, la culture française. Je connais pas du tout la région. Par exemple, si elle ou il vous parle d'un lac, vous pouvez répondre Ah bon, il y a un lac. Ah bon, il y a un lac. ويكا او ما تلو خبابي الو تبلو مالج او je ne savais pas ايفلت نيري كول tu vas souvent واو كل جيزي تخيل او سي فري il y a un lac مي بحكي ما تالو بتعمي اغنداسي très intéressant مالج Tu peux me dire, tu peux dire autrement, c'est génial, attends, je vais noter, c'est génial, attends, je vais noter le nom. Waouh, génial, du tout pour ma lettre. Ça me paraît très agréable. Ça me paraît très agréable. Wow. Tu pourrais me dire comment ça s'écrit? Tu pourrais me dire comment ça s'écrit? كمين كم تتصحف بان غراني ويكار نغراني لو تخيل Vous pouvez me dire comment ça s'écrit كمين كم تتصحف بان غراني Qu'est-ce qu'il y a du bon à manger dans la région أبزوزوبا تزدعم مقبي انتاي بال Qu'est-ce qu'il y a de bon à manger dans la région Quelles sont les spécialités culinaires de la région? Quelle est la spécialité de votre région? Naizuzoba spécialité weka fuli nager entayu mefleti unager maletu Naizuzoba et fuli bahali magui abzuzoba entay bahal. Ne demande pas si tu es marié ou célibataire. Kthat bday bilka ab mejmer tamr khabka maletu. أبنى مجمر تا ليلة كل جزء تمر إخالي خا سينجلي خا إلكا حتى ثني كل جزء أنت تخيلو جوب جوب إلكا مالتيو مس فاميلي دي خا دل تغدا ديم كا مالتيو كوم إلكا حتى ثني جن دي بلوتو إسكو تي فنو سول أو أفيك كيلكان أنت كتب التخيل بين خالي خا متخا وبين خالي خا متخا ولاس مس بتوت هاللوخي وي من ما تسأت اللوخة كوميل كات حتو مالك وتي ملسي نايس درابي دسم ما تخوينو شعو
Si le sujet est de la famille, Nai familia desu matoru. Si le sujet est de la famille, tu peux dire tu as des enfants. Kol lorumro ou kol lorro. Ndart masi, oui, vous avez des enfants. Oui, kana anhalo troino malatu ou vous avez des enfants. Chou, et malsi, si oui. Ouelluna toreino, si la personne a des enfants, malsi ou un toreino. Tu peux demander l'âge. Tu peux demander l'âge. Le prénom de ses enfants. Si tu n'aimes pas le prénom des enfants, ne dis rien. Si tu aimes le prénom, tu peux dire « Oh, c'est un bon prénom !» Waouh, il compte un nom à l'étude. Tu peux parler aussi du sport. Sport, tu peux parler. Voilà, qu'est-ce que vous faites pendant votre temps libre? Qu'est-ce que vous faites pendant votre temps libre? Abnet agzirum entaite zautru. Oui, qu'est-ce que tu fais pendant ton temps libre? Entaite zautru abnet agzirum. Zoron a une sport, galtutralou, marche ron, elbe gram, rad, mouguiai, vous êtes à fait. ولا كمز غيركم نتي الطاوعة سرعات كتتحزو تخلو مالتيو أبكت ألب غالب فيديو كسام نرخب سلام كنيو شير سابسكرايب لايك مقبارة يتحمقو أبكت ألي سالي لزامي